Pu Seikhochon Changsan, VK Mongbung Haosapu Longdamsa. Tuhin Haibung Vangkhong lhung tai. Ama hi Phaijang Relief Camp umna uva tese jong hitan, tahsa damlou jeh in ahinkho ni vei in. Haibung muna New Keithelmanbi le vela amahon kan ni li lamto u hi. Pu Seikhochon khomun chan gei puilut dingin security ho jong lhung tan. Gal le tol jeh in dei bangin akilamlha thei tapon. Tua tuni lha hi, ei kham kham, um kham kham, ajui kham kham in khomun chan gei security ho toh VK Mongbung chan agalhut diu. VK Mongbung hi Haileijang Khorupu Sajal kiti ho toh kinai ahin. Jing le hin khomun a vuilimna um dei tai e. Ka sopipa Longdamsa, hiche lai in mun, hiche lai khosung, veng sung ahung lhung in, hiche lai a um Haibung khosung, Houbung khosung a, hi Pu Seikhochon Longdamsa tu Haibung a pat na VK Mongbung achenna khua ka ga thah diu ahitai. A in mun kalhung tauve, khomun VK Mongbung. Khomun hi 2023 gal a chun kihal lhai tai. Leng a hung lhung ta le Pathen koma keiman taona khat, Pathen chomkhat na kikim ham ham tau ti. Ei lungset, ei ngailu a hing jing Pakai Pathen, leisetna, vangsetna chung hi jong. Kei min ahile, Seikhochon hin tin kapa min chu Nehrong na. Ka nunga Kholeng, ka kho chu VK Mongbung. Na, ka chen e. Mongbung. Mo ko nga bona kihal lhai tam? Ka da, ka da, bu kisan jong, ahal lhai ve, sing bu ka di ka da. Mi date 3, date 4 a hita chon ho ahi na, kipat pat na hita chon na. Min ha, thakhat na ahal ji lai, kija to Mongbung na, Aigijang, Sajal, Mongbung, Jokte, Mongbung, le Pano kho, kei kho, VK Mongbung Manamjang. Hilai hi, ahal uva chu, sepai ho hung leng le, hilai ho tu phat u chu. Sepai leng tu lai, akisuh tu phat uva. Ahal lha thei lou chu. Kei le, hilai a khu ka ting pu na khu, ka tu lha na da na chu. Lai mol a pat na na vet u na. Lai, ka ting pu nu ka ting khu na. La ka vet le, ka ting ka vet lou. Lai la thang li to la, a la man tai to ka nu. Meitei ho ong. Lai ho pu lei to la hi la mu na. La mu va, eu sa va, in hal tai to. Anu le, he pa. Pi ka ha khum lo de. Am lo che be lo de ga la de, ye ta. Date 3 ni lha chu. Kong hi tin tiang kiti lou na. Thal lipi ho tua tamtah kisuh tu vang vai chia che macha chu nium thei lou hi ya. Ai ya, ha chu ya ke ha do. Ni macha ke ha do na. Ana thil kio lo go ni che. Hiche jong hi kan loi kite ni se se bu kan thei lo. Pi loi ka he na. Mi in ana pa na lo ka na. Loi ka he na ka hung lhai to ka jam su ka pa ne lo kam pol kha se se ni kin choi do. Ko in ma tai ma ta toi dam lo lo. Ija dangka 60,000 chu ka lha tha. A chung chu. Sum jong ka lha tha ta na. Sum kong chu ka he, ka so ka bona, na ko so ka bona ka hung lai do ta, ka sum. Ami ba le ni, mo mo sa na mei de bu ta na. Lunggel kinei ta hi be chate ho, imacha lunggel kinei te hi be. Tua hi nangho kho ho la, hoilai pen a na um u ham? Ila sepai a kei ma na, Khulupu group in an sem pha an dong Khulupu group. Tua Khulupu a hi na um u na. Khulupu a mi Jokte, Mongbung, Pano Veng, kei Manam da na. Tang group one ko ma ko bo do. Chate ho ta pa ke in man ke pha a le na pa ke thang long tom mi lung long ha la long si. Lungtang koi na ke hi hi bi pa ke. Hi jam hi bi. Hi pa jam hi. Mi bunga ka.